Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин вара паян Кӳкеҫри лицейра пулчӗ. Вӗрентӳ тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсемпе паллашрӗ. Унсӑр пуҫне Шупашкар районӗнче вырнаҫнӑ электрохатӗрсем кӑларакан завод ӗҫ-хӗлне тишкерчӗ. Нацскул акӑлчан чӗлхинчен шкул дневникӗ тесе куҫать. Унпа Кӳкеҫри лицейра тухӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ. Кунти вӗрентекенсем пин яхӑн ҫамрӑкӑн пӗлӗвне хакласа электронлӑ дневнике тивӗҫлӗ паллӑсем лартаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне премьер столовӑйӗнчи апатшӑн банк карттипе тӳлемелли йӗрке мӗнле пурнӑҫа кӗнипе паллашрӗ. Пирӗн ентешсем олимпиецсем урокра Шупашкар тӑрӑхӗнчи паттӑр спортсменсем пирки каласа пачӗҫ. Иван Моторин маттур ҫамрӑксене стипендиатсене чысларӗ. Ҫавӑн пекех вӑл Шупашкар районӗнчи хальхи ҫӗнӗ йышши завод ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. Унта электричество машинисене, электрохатӗрсене кӑлараҫҫӗ. Предприяти, федераци, республика шайӗнчи куравсене пӗрре кӑна мар хутшӑннӑ. Моторин кунта вӑй хуракансен ӗҫ укҫипе те кӑсӑкланчӗ. Кӳкеҫсен шалӑвӗ вӑтамран 14 300 тенкӗпе танлашать иккен. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.